أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أم بتعين على فكان كيسني كان يوم جاني كبر دعنا تنسى ما إبليس لكود أنا نفهم قبل قلنا وتمنى كم ما عبر قبل قلنا من الله تعالى تكبر كما يعلم من الدين هنا لبولي تجدو لا هنا كران كرالي تجدو يا rabbi akanan awbere gelen do aka hine keran kare ko nan way arjana ye kane mane ki sina fa ko ke ya an konti ko ne muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ara so dinge bele gelan mo go mo ko to ala ni bara ñu manke ka ta dal kiyama dum ma amba bele gelen fo ni hine fo kan yene ki fo kan ye fo kan min kapta fo kan bele gelen ye ne o ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an sigaranga wala da kenan kono min bede aw ma araba wa araba nabi nyuma ka kita do koddo nabi nyuma ka kita sigida bi wolon fla anina na an sigara o kenan kono bi muluku suleiman alayka kita ta ko flana o de fleni ya ambulo aw dengene aw ka dan fe musa hamidi poru goni ka bob mako malila groupe islamique kan da siraka an groupe kemenani min be nabi nyuma ka kita o taran fere hadin nyoma ni wala da kelen be teme arado islamique almafazil la burkina faso ni wala da kelen be teme arado albayano kan ko bar jamana na de na wonde ne ni wala da kelen be teme muna md seka city bele ka youtube san fala la anga foli be ne kata an la me bon an fle ba bele gelen jaro an sigara nga wala da kenen ko na ara batemene aw ya me muluko suleiman ayaka masayada min choya minna afafatu lon ko fe ni oye nabillahi daud suleiman wulila ne ka joni ko ye no ye muluko suleiman allah ta'ala ka kidende do ikana nyina de wala muluko suleiman awulla ne ka jo ne ci ko ne lasiliye afa ko ne fatu ko fe ayu ome fo kana bla dinye muso yin o kono kumana aka jema kulo kone fe wati min nani mulko suleiman ni abora ana aka surasu nu ye jina surasu ana hadama din surasu o bele gelen kono bora o bala ka defele kono ken kata dugu dolla mulko suleiman na aka kede dum ni dinye ni akumana aka jema kulo kone fe ni mulko suleiman ni aye aka kuma kan kono me ka to yoroja ayo o tisaw ayo o me ne aya fo aka mogo yenu o ya ka surasu ye ay tagama doni mulko suleiman amunyu munyana doni ayela la doni dinye ka kuma ko ne fe no o ye ka boko aya fo aka mogo ye ka boko ay do ako so kono no te mulko suleiman na ka jama ko ne bina o kana na aw mena be duguma koloka o kana na tama aw ka duguma koloka ne ka aw kono fa ka soro uta donde dinye musa kono kuma na aka jama ko kono fete o kelli o bele gelen koni bika boli o bika do ko so kono muluko suleimana ayye o kuma kan ayo o me dinye o bala ka nyon kon o ko so kono a bon shenka bon kunka o bala ka nyon kon o kama teke muso yin o kono be ka welele koni ke ka boko he dinyo ngaje makulu aido aw ko so kono mulku suleiman na dina ana ka kele dew o kana na yela aw ka ne ka awuro kari ne ka aw merenge dugu makolo koni kan ka sorota donde o kelle suleiman koni yo o me ayo o masa ila wo ayo o me ara ban temeni wala bi an bena kisaw minun lakale aw yibi wadda ye mulko suleiman allah ta'ala ya karama minu ka ayi halibi an ba la ne ka o bodoni ne ko lakale aw ye allah ta'ala ye min lakale an ye qur'ana kono na wala mulko suleiman an bena masaila min di aw mabbi an bena kisaw minun lakale aw ye bi wadda ye suleiman ani balkisa uluka kisaw mulko suleiman ani balkisa uluka kisaw balkisa ne aka dugu togona na qur'ana kono na ni sura kuturu allah ta'ala ye balkisa ka dugu no ya ka jamana
nika qur'ana suran do togoda ula ko suratu saba'i o be qur'ana kono nanna wala o masake musayi ani mulku sulaimana ko ne bina kana nyon ko ne soro anu hudu uluka kisaw amina o de lakala aw yebi ayot lo nyiga nen jone ka allah mi allah ta'ala de balaka lakala aw yedde kita nu cha mambe ambe min lakala aw ye ambata qur'ana kono nanna qur'ana ya lakala to ya minna ani kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aya lakali to ya minna ambe o lakali nika dan o yoro la ga qurafatu ta man ko ne be anti anda do ulade wala aya donc boko mulko Sulaiman Allah ta'ala ya bunyada wala Sulaiman ka to akam masu yakono na dondo de kera kabako aya nya fa awiye an ko mulko Sulaiman aye jino mara aye hatma dew mara aye kono mara aye waro mara halakata se gi kono tuma ayu bele gele mara Allah ta'ala yu bele gele kolo mulku Sulaiman ye wala kono dotumbe abulo o kono yi o de bi yala ne ka kuno fonu nyini ne kana de amma ni o kono bi wala ko hudu wati do kera mulku Sulaiman amma kono na kana jo ala akana ni kuno foni doye ka de amma kada kan hudu no be tayorola o de be ko ni ka ta kata gi ko fle ni gi be yoro ina wala mani gi to yoro ina abito yoro jan ni ka kallo ngere ni ko ko ni fili kata du mo kollo jukoro ni ka laga na so lani gi biya wala mani gi tiya no o kera abina kana kuno foni ko ni di mulku Sulaiman na ka jamanu ya ka kele dew aka jine surasu ana ka hadmaddin surasu ana ka warabaw o du soro ni ka tira ko ni mene hudu ka bara de tumi uye mulku Sulaiman bulu wala nindo ina Sulaiman na ka jama o sigilin ko ni do Sulaiman matake yedde kana nyina ka foko diye mara masake de Sulaiman ye aye diye bele gelen aye o de mara wa abi takama fiyen fana be Sulaiman na ka jama ko ni sigilin do dondo Sulaiman ma ko na kana jo aka kono ina aya aye a kini na nyuman vle ama kono ye aye jama ko ni nga shima kono ye kono tayoro kono dan ni oye hudu ja hudu atara yoro janna nindo atara fu jamana werala atmena aka mara kono ni kata do mara wera kono kuno foni ni boloma abina kana kuno foni ni ko ulakale mulku Sulaiman ye nga sanne akana ni kuno foni ye Sulaiman ye ayini minke amaye akoni ye kuma jaman fo oro la ko yinu ye mulku Sulaiman ye ina fa Allah ta'ala balaka al-Qur'ana kono nanna wa tafaqqada tayra faqala maliya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin Allah ta'ala kan do Qur'ana kono nanna Sulaiman aye fam bele gelin fle amma kono ye o kono tununa o nyama tununa Sulaiman konena Sulaiman ko yara munde bene ka kono ina ni yo hudi nyata la de walma dogoranna de inyete ala mmago bala akata kuno foni do nyine kana dia amba ve ne ka boyati doke ne ka ta dugo dola aga kuno foni nyine kana dia no ye gigo kibar yow ye nganga kuno yi atununa na inyete ala de no ye hudi kabako Sulaiman kalila kabako wallahi nin kono min vleni ye nin kono ya zoro ngone ba la jaba minni o ka bonde walma ba kan tigere walma akana nema ni dalu bangeli yede ne akoni tununi nela kani wati ni koni te nyete ala mako jora ala kasoro nyata ala na koni mana nema ni kuno foni jeli yebe mba la jaba walma ba kan tigere o kake o ko bani ora la ta'ala balakali fama kasa ghayra ba'id
mulku Suleymana yin kuma vo amamme wutigilin dana ka jama masakedo jino kembe ga koli hadma do kembe ga koli wallahi asigilindo akam masaya siyasi konananna ani noro sigilindo no ye Suleymana yi ani dawla sigilindo no ye Suleymana yi ani baraka sigilindo ani nabi nyumaya sigilindo ani alaka kidenya sigilindo mulko Suleymana asigilimbe walla hal yalla sonne konayi wonana unyebe alafo yoraja apan abikana no yi mulko Suleymana ka kono bele gelen ko amma kabugo hudu uko hudu nana ana tofleni yekoy warani bele gele anana kana tle mulku Suleymana ma anana kana akaman koni digi mulku Suleymana gerave ka kaman fula bele gelin digi duguma abiga fofo adisika nika Suleymana koni segere ako masake ka ya famma koy wallahi bi nana imanu kuno foni baye nika bo jamana dola jamana yibi welo ko saba a jamana abi yamani ka marakono adugu yibi welo ko saba nana ima ni kuno foni baye itum timin do nana ima ni kibariye ye itum timin do ya masake iki tleyin nganen jani ka Allah mede inni wajadtu imra'atan tamlikuhum nga ya soraka buko sabaa wo kam masake wo ye muso de balaka umara nu oye sabaa zamarai Suleymana ni ye kaboko yedde wa utiyat min kulli shay'in fembele gelin dira ni muso yima wala ha arsun azimun abdonga boko libele baddo be abulo no ya kam masaya sesi o babure o masirilindo nilu ulu ani marjano ani sonu ani warge ani masiri fencha manna no yi aga sesi niye baligi saga sesi o kam masake musoyi sesi do babolo o masiri lindo fokanya ni sanu ni marjano ye wallahi masaban kembeni ka fembele gele no ya ni muten ye ana ga kele do na ka suratu be orlay nga mi yere kera kaboko yewa Suleymana wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lis-shams nekoni ya soro anaga jama kulu bay Allah ta'ala kembe ni kan ni hera bay bele gelen ke uye o bele gelen ko ubega sujudu bitle ko tle de yuka alay ubega tle de bato tle boto ube sujudu bi ay tle binto ube sujudu bi ay ko odi alay ko odi udda min dunillahi kasara uti alabato la koy ya masake Suleiman hudu balaka ni lakali Suleiman yi Suleiman tlo yigane jolindo abalaka lame ay hudu ko wazayyana lahum shaytan a'malahum fasadda an sabili adonga boko ni jamakulu min vile ni yesaba ajamana nanu ye masake anaga jamakulu shaytana kembe ni ka tulunge ke u hakili ladde shaytana ye umalasa shaytana ye unnege shaytana kembe ni ka se ula wallahi uye masabayin toy mi ye dugmakulu ni ka bokulu da kabuna hadma den da ka jinada ni ka kongo konat feun jikonat feun ka kulijon yirijon niko odaw kembe niko odaba toy obalaka sujudi bitli
tile min yɛrɛ ye Allahu Taala ka danfɛn dɔ ye u bɛ sujudu bi o de ye k'o de ye o ka Ala ye o de hɔrɔn b'a la ka nin lakali Moloku Sulemana ye a tulo ɲɛgɛnɛ jɔlen dɔ hali bi a b'a la k'a lamɛn fahum la yahtadun o de Moloku Sulemana ma ninnu kɔni o kandalen tɛ dɛ u fililen don hali kabako o kɛli ala rabbul arsil azim nkalila mala min ni laarusi digi do a dɔn ka fɔ ko ninnu minnu filɛ nin ye wallahi n bɛna lajɛ n'a sɔrɔla e ka nin kuma in tiɲɛ de don wa walima i ye nkalon de tigɛ ne Sulemana n bɛna dɔn sisan n bɛna lettre dɔ sɛbɛn ka d'i ma i bɛ taa ni a ye ne ka taa di o masakɛmuso in ma n'i y'a d'a ma i k'i jɔ ne ka filɛ a bɛna jaabi min di kabako nin ye baara kɔni daminɛni ye Moloku Suleman a y'a ka jama fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na wallahi a ka sɛbɛnnikɛlaw a y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ne ka nin kibaru ɲɛf'u ɲɛna mɔgɔ si ma sɔrɔ dugu in na jamana in na ka fɔ ko min bɛ nin kibaru kalama hudu nana kana kibaru min ɲɛfɔ Sulemana ye o kɛlen a sɔrɔla ne ka lettre ne ka o sɛbɛn ne ko o di kɔnɔ in ma ni o ye hudu ye ka sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna n'i taara lettre in fila kan e k'i dɛn k'i jɔ yɔrɔ dɔ la k'a lajɛ yala a bɛna mun de fɔ nin ye Allahu Taala ka kabakow ye o bɛ ka lakali aw ye tan nin ye kɔnɔ ye o de bɛna taa nin ci ɲɛnabɔ ne ka na Allahu akibar urana de b'a la k'a lakali tan o kɛlen Moloku Suleman a ko a ma izhab bi kitabi hadha fa'altihi ilayhi i ka taa nin kitabu ye i ka taa fila kan fanzuru maza yarji'u o kɔfɛ i k'i dɛn yɔrɔ dɔ la k'a lajɛ yala o bɛna mun de fɔ o kɛlen Suleman alayhi salam a ye lettre a y'a sɛbɛn a kɛlen ni k'a sɛbɛn a y'a don hudu bolo hudu a taara ni kitabu ye koyi a taara n'a ye fo Balikisa ka palais kɔni na a taara vili a kan ka bila yɔrɔ min na o bɛɛ lajɛlen y'a damana kabakow de ye ka fɔ ko lettre o bɛ Balikisa sɔrɔ cogoya min na o bɛɛ lajɛlen ye a damana kabako de ye k'a fɔ dɔw y'a lakali ko kɔnɔ dɔ fana tun bɛ masakɛmuso in bolo ni o ye hudu dɔ wɛrɛ ye a kɛn bɛ ni k'o fana labɛn o fana bɛ taa kunnafoniw ɲini ka na di a ma o dɔw y'a lakali ka fɔ ko Sulemana ka hudu o ye lettre don o bolo ne ka taa di masakɛmuso in ma dɔw y'a lakali ka fɔ ko o tɛ dɛ ko hudu yɛrɛ n'o ye Sulemana ka hudu ye o yɛrɛ de taara ni lettre ye ne ka taa a fili masakɛ in kan n'o ye masakɛmuso in ye n'o ye Balikisa ye Balikisa yɛrɛ a bɔkolo o de filɛ nin ye a tɔgɔ o de ye Balikisa n'o tɛ tɔgɔ wɛrɛw b'a la u bɛ min fɔ a la n'o ye Bal'ama o y'a tɔgɔ dɔ ye Balikisa mɔgɔ do masakɛmuso do a ye masakɛ in sɔrɔ cogo di a facɛ o tun ye masakɛ ye a fa tɔgɔ o de ye Busirek o de y'a fa tɔgɔ ye
n'o ye Balikisa fa tɔgɔ ye o tun ye masakɛ de ye Saba jamana na a ka masaya o ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ a ye hadamadenw mara fo Allahu Taala nana nɔgɔya kɛ a ye jinɛmuso furu a kɛlen ni ka jinɛmuso in furu a ye den min sɔrɔ o jinɛmuso in fɛ o de ye Balikisa ye ne a bɛ wele ko Bal'ama o Balikisa in o de kɛra kabako den ye o de kɛra dagabana den ye cɛw sera n'a ɲɛ musow sera n'a ɲɛ fo u ye fanga to a bolo n'o ye a fa ka fanga ye ka d'a kan olu ka fanga ni fa tɛ yen den bɛ sigi a nɔ na nka Balikisa fa fatura ka sɔrɔ a ma denkɛ sɔrɔ min bɛ se ka fanga mara u y'a lajɛ Balikisa ale ye jinɛmuso den ye hali n'a sɔrɔla ka fɔ ko Hadiza in man kɛnɛ dɔw fɛ a lakalela ten o la o kɛli Balikisa ka farin kɛlɛdaga la a bɛ se cɛw la walahi a bɛ jinɛ kɛlɛ dɔn a bɛ hadamaden kɛlɛ dɔn a y'a ka mɔgɔw labɛn k'u kɛlɛ la u tɛ sera jinɛ ye kuma tɛ hadamaden ma n'o ye Balikisa ye kabako den don a bɛ se ka kabakow caman kɛ o kɛli u ye Saba mara u y'o ta ne ka di a ma ka sigi a fa nɔ na n'o ye Bosirek fana fa tɔgɔ o de ye Junt o fana fa tɔgɔ o de ye Hars fa tɔgɔ o ye Kis fa tɔgɔ o de ye Saif fa tɔgɔ o ye Saba in o de ye Balikisa mɔkɛ dɔ ye o ye a mɔkɛ jan dɔ de ye o ye o de ye Saba dugu o de y'o sigi o bɛ jamana min fɛ o de ye Yamani jamana ye o don kama o la Saba o fana fa tɔgɔ o de ye Yusuf o fana fa tɔgɔ Yarab fa tɔgɔ Kathab nin de ye Balikisa a bɔkolo o de filɛ nin ye a fa fatulen kɔfɛ n'o ye masakɛ ye u y'a lajɛ komi fa in u ma denkɛ sɔrɔ u ye ale bila a fa nɔ na ka d'a kan ale fana ye dagabana den ye a ka farin kabako den de don a ba ye jinɛ ye o la o kɛli ale kɔni sigira fanga la walahi a n'a ka jama ba b'a bolo kɛlɛdenw b'a bolo u tɛ sera foyi ɲɛ u bɛ se cɛw la kungo kɔnɔ n'o ye Balikisa ka kɛlɛdenw ye o kɛli Muluku Sulemana alayhi salam a kɛli ni ka ni muso ye kibaru dɔrɔn ta hudu kɔni fɛ a ye lɛtiri a y'a sɛbɛn a kɛli ka lɛtiri in sɛbɛn hudu kɔni taara lɛtiri kɔni fili masakɛmuso in kan masakɛmuso in Sulemana ye min sɛbɛn a ka lɛtiri kɔnɔna na o de filɛ nin ye innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim ala ta'alu alayya wa atuni muslimin Muluku Sulemana ka lɛtiri kɔnɔna fɛn o de filɛ nin ye lɛtiri kɔnɔna kuma o de filɛ nin ye a ma jɛnya koyi nka ni ko i bɛna nin saraha a bɛ kitabu fa a ko nin min filɛ nin ye lɛtiri ye kitabu don ne ka bɔ Sulemana yɔrɔ kitabu in a daminɛ ni Allahu Taala tɔgɔ barakama ye Ala min ye diɲɛ hinɛ labɔli tigi don lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnli tigi don ya masakɛmuso aw kana yaada ne kunna dɛ aw kana jama ne kunna dɛ aw kana aw yɛrɛ bonya ne kunna dɛ ne de ye Sulemana ye
mbise kewla mbise junowla ne ba ve eni ka jama be kana nema aw silama lama aw kembe ka aw yere di ka aw yere kolo alay mba ba aw be kana nema 600 kaboko wo keli mazage muso keli ne ka ni lettre kala wallahi akeli ka lettre konona ve ne ka do wo yoro ni be awulila ni ka jo atum sigilin do koy awulila ka jo abito munu ni na abita yamve abise yamve atiga sigi atiga jo wo bele gelen ko hudu no e Suleiman ga hudu wo jolin do obiga vle kada ga murku Suleiman yo do fanyana warane bele gele aya ga jama para nyonga qalati ya ayyuhal mala'u abtuni fi amri mulku Suleiman akani letri woye muje ko ngolo wile koy waran bele gele aya kama baw aka ministru aka debito aka miru duguma babbe aka kele de faw ayu bele gele mbara nyonga kele nyamon ayu bele gele kafu o bele gele na kana kafu akuna no ye balage sayi abina ni yorani lakari uye akuma kien yere la ayene deme ambena réunion ba amera wode kenye ni réunion yona madele ka ke anga panga kono hali ne fa ka panga kono na amena réunion minke nin ko na gonyona ani ni kaboko nyona wo madele ka ke da aya donga boko lettre do de dira ne matisa lettre yi ade plenier aya kono na vin aya kala ka fuye ako innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin woni lettre min flaniye abora Suleiman yara adam nan Allah ta'ala sako baraka maye ala min din hina la bole tigido la har hina keren le tigiddo mbayin awwe aw kana nema aw silama lama aw kana yare ne kuna aw kana kafane kuna aw kana jamane kuna de kele dew kelli ni ke nguma ime letri akona na 20 akoro u kelli ni ka me wallahi kele dew nu oye balikisa aka kele ke dew u tunsu wulela ni ka jo u ka faraka si wulela ni ka jo u ko يا مسك موسى قالوا نحن أولو قوة وأولو بعث شديد والأمر إليك وتلك مزينك جابي كفاينا مسك أنكوني بمن دو نلتري أما فو كفوكو داتيكي أدالتا وفوكي nga أنكوني بيا والله أن يفنى تبوي an bi se kewla kogo kono nanna an bi se kewla an ga fari an bi se jina kelela an bi se hadama den kelela hanin meleke de gigana ya an ba kele an ko be ko be de bolo ya masage balake sa aya kun shuli aya kun firi a wulle ni ka jo abi tagamanna aka pale fana nanna jama ko ne kembe ne ka koli asiga sigi asiga jo nga kele don ta don nga ale ba don aba don letri ni letri gonzan yeku masake mi ni obito nona ka boko eni ka jama be kana nema aw kele ni ka yere kulo mi bi daga ni nguma vo ni vana ye fanga tigi do yedde masake no e balikisa abina hakili yini nika di ayere majuna kadaka mazake de ye alati make mazake ye gonza na alayi ke mazake ye doron abdonga boko aye kodo ani hikma ani fanga be marani hakili mi ye
ibiza mɔgɔw ni kisi cogoya min na a b'o hakili a b'o fana d'i ma fo ni y'i tugu dɛ wala Balikisa a bɛna mun fɔ a ka mɔgɔw ye qalat innal muluka zadakalu qarya afduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun Balikisa ye ko dɔnna ye a ba tɔgɔ o de ye Rayhana a ba ye jinɛmuso de ye komi an y'a fɔ cogo min na hadisa in har n'a sɔrɔla ka fɔ ko hadisa in man kɛnɛ dɔw fɛ a ba tɔgɔ o de ye Rayhana o ye jinɛmuso ye Rayhanatu bintu Sikr a fa tɔgɔ de Sikr o la o kɛli Balikisa a ye min fɔ a ka jama ye a ka kɛlɛdenw ye o de filɛ nin ye a ko ya mabaw wallahi n b'a dɔn aw ye kɛfaru ye aw ka fari so ni kɔngɔ kɛ ne b'a dɔn ka fɔ ko aw tɛ sira jinɛ ye kuma tɛ hadamaden ma wallahi aw bɛ se kɛlɛ la koyi nga b'a la dɛ nin lɛtiri in sɛbɛba min ye nin lɛtiri in sɛbɛ masakɛw n'u donna dugu kɔnɔ u bɛ dugu tiɲɛ u bɛ dugu kɛ tonbo ye n'u ye nin masakɛ in ye wallahi ni nin ye an sɔrɔ yan a b'an ka dugu kɛ tonbo ye ni nin masakɛ in n'a donna dugu kɔnɔ a bɛ maabaw kɛ maani ye sabu a b'u minɛ a b'u kɛ jɔn ye a bɛ fataw fa minnu banna la minɛtaw bɛ minɛ dɛ a ka baara de filɛ nin ye koyi y'an ka mɔgɔw nka an bɛna fɛɛrɛ min kɛ o de ye ka fɔ ko an bɛna hidiya dɔ di mɔgɔ dɔw ma o bɛ taa d'a ma an bɛna filɛ a bɛna min fɔ an bɛna nafolo sanu ani wari nafolo ma fɛn gɛrɛgɛrɛw an bɛna o de fara ɲɔgɔn kan Balikisa a y'a ka fɛɛrɛw n'a ka dabaliw tigɛ tan a ko a bɛna sɔn fɛn a bɛna o di mɔgɔw ma o bɛ taa di Sulemana ma a ye mun de kɛ a ye cidenw a y'u labɛn ne ka sanu caman k'o cɛ bɔrɔ kɔnɔ wallahi sanu a ka ca nafolo min ni a taara ni o ye o ka ca kosɛbɛ a y'o di cidenw ma k'o ka taa di masakɛ in ma k'a lajɛ a bɛna mun de fɔ yala n'a sɔrɔla ni muriku Sulemana ni nafolo ko de b'a la nafolo filɛ nin ye a k'o minɛ a k'o to yen n'a sɔrɔla fana ka fɔ ko a ka hakilina ye min ye a bɛ dɔn o la ni ala mɔgɔ do walima ni nafolo mɔgɔ do ana dɔn masakɛ in n'o ye Balikisa a ye o de kɛ a ye nin fɛɛrɛ ye a ye o de tigɛ o yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen a ye cidenw a y'o wuli ni faliwotorow ye wallahi u ye doni ta sanu o falen bɔrɔw la o nana n'a ye muluku Sulemana fɛ ka n'a to o ko o ye dantigɛli kɛ ka fɔ ko olu bɔra Saba jamana na o nana ma ni nin hadaya ye ni nin kado ye ka di a ma ka bɔ u ka masakɛ muso fɛ min tɔgɔ ko Balikisa Allahu akbaru kabako Sulemana ala ka ciden do ala ka nabi ɲuman do diɲɛ mara masakɛ do tiɲɛ de do nka ala ka ciden de do a bɛ bɛɛ lajɛlen reçoit a ka palais kɔnɔna na a bɛ bɛɛ lajɛlen bisimila a bɛ bɛɛ lajɛlen ka kunko ɲɛnabɔ nin ciden ninnu o nana ni Balikisa ka hidiya ye k'o bɛna k'a di muluku Sulemana ma Sulemana a bɛna o jaabi ni min ye o kɛlen ne ka na sanu bɔrɔw ni k'o to a kɔrɔ a ko ma yala aw ko aw bɛ ne dɛmɛ ni wari de ye wa
ne de ko aw ma ko mago be warla wa Allahu ta'ala yi min dinema o bene ba o kacca ka tema aw ga nin fennu yede Allahu ta'ala ka son fa yi min dinema o kacca ka tema aw ga nin venna aya donga bugo ne mago ti warla mago ti sanuna mago de fuila nko ma de ayna ne ma de aw salama lama ne aw mana nema ni ne willa ni nga tele dum kumbe bat aw na de amba ga jamana kide amba ga mabaw te manu yede mago tin na fulolla aw ma letri kalawa ne ma fo aw be ga tubi ga do tilamela na ga masige muto bere gere ye ma ko aw ga ne sore ya 600 aw silama lama wa aw de ba fo ko aw bena kana e na fulo dinema war dinema ne Suleiman ne ma ko tina fulo la de ale min dinema o bene bo o ta do ko mulo ko Suleiman e masake yo diye mara masake abi jino bla o bi sanu nyini duguma kolo jukoro ne ka de ama sanu wo tise ga ale hagili junye muluku Suleimana kana nyina de aka fanga diye bedu aye diye bere gele mara ale de timbe jino bla ube kulu ki ne ka sanu nuko bo kadama kuluwo bele minu ne obe kuluwo la no be kulu sambela la ni dinge bawdo muluko Suleimana ka jino ka barado hali sini a dingo be ni yele la kulu jawna ibai dinge baw wolo moto baw ni bita jo ni ka fle idabali be ba jibe adaw kono jite adaw kono ni dabali be ba a dinge dawla wallahi muluku Suleimana ka jino ka barade do hali baw minu vleni muluku Suleimana ka jino de ye dugma kolo ka wuba ka sin nika sanu nyini ani negaw nuko nyini nika dimurku Suleimana ma wode nana kan laban ka ke bawye no ye baw bolo faraw o chama min vleni yeta Suleimana ale ka jino ka bara de do ye duguma kolo sen nigi temena ayoro la anana laban ka ke bawye no ye baw bolo faraw Suleimana ga jinaw ye barake mogo min na kam masaya sere ni yoroma sura fem bize ga ale ga agili junye ay kira fe min ngama fo ako dafa no ye Allah ta'ala ka kidendo Suleimana ako balgiza ka mogo ma irji ilayhim ay sigina aw ga hadiyai aya donga wugo ne mako be femina wode aw be kana ne ma aw silama lama nga nine wulila nene nga kele don la kibara lahum biha wallahi kumbe bati awna de aw sira on kumbe de kele don no ye baligi zakka kidon wuyere nali ne kada muluku Suleimana ka pale yere ye muluku Suleimana yere ka mataya ye wuyine na baligi tatako uyu kumbe cogoya mina ke far min boro ku kumbe wallahi uya donka ko he ni min ni kele maza min vleni amma ko te na buro la koy uli yara malu yara wode ya to muluku Suleimana ko umma aw be nu so diani ni ndewa aw be na golo wari aw be nu so da na ko wari aw be konta na ko wari nega tirat warla ni warde do afleni wadoro muluku Suleimana akam magazin no ye sanu wo bondo wo magazin wo jojolindo nika tutu nyona wallahi warde wo bondo wo show wo jojolindo ka tutu nyona nuru yoye uya dongo boko wulu yere kam masake yere we miskina yi muluku Suleimana bolo
miskina do luka jamana mu mabbe miskina yi mulku Suleiman bul wuyo do umma kuma nyonya nable kide no willa wo sigito balaka nyonya dafle ununu kanku ne kera ubora Suleiman koro wo tolla ne ga baro ko ne damine wa aja anga masike musen bi ko do janga matige musen bi ko don ko wallahi ne antum ya yere nege ka woko amina ni ke kumme aya yere fa aya nga dinye kinye ka ngalla hara kinye jamara wala bay min o fanga ka bo kateme anga matige musen taka hal anga matige musen ina fo are yere timara de yere ja Allahu ta'ala ka sonfion ka cha karanyina de mulku Sulaimana ayeni duwa ayodo ayafo rabbi ikfirli wa habli mulukan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab Sulaimana ka duwa de fleni ye Qur'ana kono nanna ako umma ikaya panema ika ne son masayala ntale kofe ika na anyona di mugosima ne kofe ika masaya dinama ima masaya minyona di mugoma sabu ala de yesoni masayi wodi ato Allah taala ko aye fiyon ayu okolo mulko Suleiman yi ne na ka gyen na mako be kata yɔrɔ mina fiɲɛ de b'a ta kabanogo de b'a ta ka taa n'a yi yarɔ o ma kɛ e la fɔlɔ dɛ o ma kɛ e ka masakɛ in na fɔlɔ e ka masakɛ in a bɛ don mobili de kɔnɔ walima a bɛ don pankuru de kɔnɔ nka ka tagama fiɲɛ fɛ ayi o masakɛ o ma na fɔlɔ ni mulku Suleiman tɛ wala sisan i bɛna dɔn ka fɔ ko i mana kɛ masakɛ cogo o cogo e to foyi ye mulku Suleiman ka masaya kɔrɔ ale ma don pankuru kɔnɔ avion kɔnɔ a ka sira foyi t'o la gazole de bɛ kɛ o la o mais fiɲɛ don ni e donna mobile kɔnɔna na mulku Suleiman a ka sira ma k'o la nka a dɔn ka bɔ ko Allahu Ta'ala mɔgɔw tɛmɛna nin duniya kɔnɔna na e mana fɛn o fɛn ye ka kabɔkɔya a la a dɔn ka bɔ ko o ɲɔgɔnna dɔ dira Ala ka nabi ɲuman dɔ ma ka tɛmɛ o ti foyi ye Allahu Ta'ala ka sɔnfɛn na a ye min di nabi ɲumanw ma ka tɛmɛ mulku Suleiman ka masaya in o de filɛ nin ye ne ka lakali ye duniya kɔnɔ bi kabini k'a daminɛ diɲɛ yɛrɛ dalen ka na bila dɛ e de la ka masakɛ jumɛn de ye ka bɔ ko diɲɛ mara masakɛ don n'a ka mara n'o bonyana ka mulku Suleiman ta bɔ ayi a y'o ɲini Allahu Ta'ala bɛ ale y'o d'a ma wala mulku Suleiman ani Bilikisa o ka jisaw hali bi a tɔ bɛ yen o kɛlen mɔgɔ ninnu seginna n'o ye ciden ninnu u seginna ka taa Suleiman ka ci lase muso in ma n'o ye Bilikisa ye o kɛlen k'a ye ko Suleiman ka masaya in a ka bon ka tɛmɛ olu ka masakɛmuso in ta kan o tɔla ne kana fɔ u ka masakɛmuso in ye k'a lakala ye u ye min ye Suleiman fɛ a ka masaya cogoya a ka mara cogoya a bɛ ka mara kɛ ni ladiriya ye a bɛ ka mara kɛ ni Ala ɲɛ siranya ye u nana kana fɔ masakɛmuso in ye masakɛmuso in n'o ye Bilikisa a y'a ka jama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'o y'a ka kɛlɛdenfaru a y'u fara ɲɔgɔn kan ni ka réunion ba n'u k'o kɛ tugun ka ɲɛfɔ ɲɛna ka fɔ ko m'a fɔ aw ye wa ni an tun ye fanga yɛrɛ minɛ an bɛɛ halakira n'an tun ko an bɛna taa nin kunbɛn walima ka fɔ ko an tɛna sɔn a taa ma an bɛɛ lajɛlen bɛ halaki an ka dugu bɛ ci wa an bɛ fa an faw bɛ fa an baw bɛ fa an musow bɛ fa an ka dugu bɛ ci an ka dugu bɛ kɛ tonbo ye o de y'a to ne ye nin hakili sɔrɔ ka fɔ ko an ka taa a si filɛ fɔlɔ k'a dɔn mɔgɔ qualité min don ni nafolo mɔgɔ de don an na nafolo d'a ma n'a mako bɛ nafolo la an bɛ nafolo d'a ma a b'an ka dugu to yen
ni asalla ka boko nafulu mogote adonga boko abina nafulu ya batigi na tan yi ala koy o keli aywa masige musoyi sisa abini labe ne ka mulku Sulemana ka kap yoro koni segere abina ta Sulemana ve nga sanni akana mulku Sulemana aya fo aka mugo yi ka bugo yala jode bise kana ni baligi daga sesin yi sana yere ka siya da Allahu ta'ala sona amma odiyo yi janyana ni alayyi araban na to yira anna amira anda do ola ne ka ulaka awye no ye baligi daga sesin wonna chogoya amina do okono ani baligi sa yere a boli saba a jamana na ne kana aywa Zulzalam no ye Baitul Muqaddas Sulemana ka pale bi yoro minna aya donc boko aw bena o bele gelen soro nabi mo ka kisa sigida du wolo fulani duru na kono nanna mulku Sulemana ka kisa tako sabana kono ne Allahu ta'ala ka jeye aw denge fe Musa Hamid di porugo kabab mako malila anga fuli beni ka ta aw bele gelen yoro mo minu be ka anlame YouTube sanfala lanu yemuna MDC ka YouTube sanfe ani YouTube waraw la site waraw la anga fuli beni ka ta bele gelen yoro arado al bayanu ana ardo islamic al mafas o ka jama anga fuli beni ka to bele gelen yoro patabla whatsapp groupe kemenani min bena bimo ka kisaw transfert ka di nyoma anga fuli beni ka to bele gelen yoro ya rabbi Allah ta'ala kanga hero keya alaka labon ko nyima alako dinana aw bele gelen ma alaka araba nato alako ojira anna temenni mulku Sulemana ka kisayi ani balgisa ato awbito osoro okono ne ala sona ya rabbi alaka araba nato alako yira nen aw bele gelen ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu